عندنا اليوم ال heart. هسه هاي anterior view، هاي ال apex مال ال heart. طبعا هذا ال right atrium، هذا ال left atrium، هذا ال right ventricle، هذا ال left ventricle. عندنا هسه راح ناخذ ال major vessels. اول شيء عندنا هذا ال pulmonary artery اللي طبعا لونه صاير عكس لون ال artery ات. عندنا هذا الاورتا، هذا ال ascending، هذا ال arch، هذا ال descending. عندنا هذا ال brachiocephalic trunk، هذا ال left common carotid، هذا ال left subclavian. عندنا هسه ال right coronary artery اللي صاير بين ال right auricle وال pulmonary trunk، اللي هو هذا، يعني ايش؟ من ال right aortic sinus. زين، عندنا هذا ال right راح يروح يمشي على ال right atrium، وهنا بال coronary sulcus ايضا راح يجينا branch من عنده يمشي، اللي هو ال right coronary artery، ويمشي ويا ال cardiac vein. فهسه هذا ال right coronary artery، هذا ال right marginal artery. اي، هذا ال anterior interventricular sulcus يمشي بها ال anterior interventricular artery وال great cardiac vein. هسه هاي ال left view لل heart، يعني ال left هذا، هسه هذا ال left ventricle. okay، هسه عندنا ال left coronary artery منين يطلع؟ يطلع بين ال left auricle وال pulmonary trunk. هذا بين ال left auricle وال pulmonary trunk راح يعطينا branch ات اللي هي anterior و anterior، راح يعطينا branch ين اللي هو ال anterior interventricular artery، وهذا اللي هو هذا يعني anterior interventricular artery، وهذا ال circumflex artery، وهذا ال left marginal artery. عندنا هاي بال posterior interventricular sulcus، هذا ال posterior interventricular artery اللي جانا اصلا من ال right coronary artery، اللي هو هذا ال right coronary artery. عندنا يمشي ويا ال cardiac vein، يمشي ويا ال small cardiac vein.